Ньурба улууһугар саахалланар кутталлаах хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программата 2008 сыллаахтан үлэлиир. Бу программа иитинэн бүгүн икки таас дьиэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Үс мэндиэмэннээх аныгы кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир, тупсаҕай көрүҥнээх дьиэлэри аукциоҥҥа кыайан, Легион ГРК хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ туппут. Тэрилтэ төһө да эдэр буоллар, номнуо хас да улуустарынан үгүс тутууну ыыппыт. Оттон Ньурбаҕа бу бастакы улахан үлэтэ. 1013-кэ саас саҕалаабыт халлаан ылыйбытыгар бетонный үлэбитин саҕалаабыппыт. Онно август ыйга бетонный үлэбин бүтэрэммит уже кылааккабытын аҕалаан үлэбит күүскэ барбыта. Тонно ити бетонный үлэҕэ би сахалары үлэлиппит, саха уолтарын, саха уолтар да кыайан үлэлииллэр эбит, күүстээх үлэни көрдөрбүттэрэ. Хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программаннан Ньурба оройуонугар 2017 сылга диэри 9447 сыалай 67 квадратнай метр иэннээх саҥа тутууларга барыта 634 ыал көһөрө былааннанар. Программаннан быйыл саҥа тутуллубут биэс дьиэттэн икки сүүрбэ үстүү квартиралаах таас дьиэлэри силигин ситэрэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Бидитиэр сүүрбэккилии квартираны биһи улуус дьаһалтата инвестиционно-строительное управление нөҥүө контрактаһан туттарантан Ыл иһигэр тутуллан бүттүлэр. Оттон үрдээх үөрүүлээх таас дьиэттэн ыл иһигэр тутуллан бүтэрэттэн Ньурбаата аҕыйах оҕус премьер баар диэн этиэхпин наада. Олохтоох дьон олус долгуйан саҥа дьиэлэрин күлүүстэрин үөрэ-көтө ыллылар. Холобура, Владимир Васильев дьиэ кэргэнигэр эмиэ дьоллоох түгэн тосхойдо. Кини кэргэнинээн уонна икки оҕотунаан Кузакова уулуссаҕа хаарбах дьиэҕэ иннэ Чуукаар нэһилиэгиттэн 15 сыл нараат түгэр көһөн киириэхтэриттэн олорбуттар. Хылына олорор этибит. Ол уонна киһитэ били бэйэбит үлэлээн оҥостон диэбитин бүтүн үрдэтинэ үрдэтинэ олоро сатааччыбыт. Билигин маас онно холоотоххо икки бүк үөһэ тахсыбыт. Онон синин ууну хаары билбэт буолан олорорбут буолла дьэ үчүгэй буолуо этэ. Баҕалаах баҕабын туолан киирэн көрөн турабын. Ровно сүүрбэ биир квартира диэбиттэрин бу тутан туран күлүүһүн үөрэн. Сырдык, сылаас уонна толору хааччыллыылаах дьиэҕэ көһөн кэлбит саҥа дьиэ олохтоохторо бары да үөрүүлэрэ үгүс. Маннык дьон-сэргэ олоҕо тупсарын туһугар туһуламмыт программа салҕыы үлэлээн, быйылгыттан эмиэ дьиэлэр тутуулара саҕаланыахтара. Оттон маннык саҥа дьиэлэр дьэндэйэн, куораппыт көрүҥүн тупсара туруохтара. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.